эфирге республика сүрін соннорын түмәр сақа сірі информационный бейрек күні түміктүр тағарадын көрегуд студия Александра Черноградская өләлебін үтек еңнен. Маңнай бейрек сүрін шағаттан білсін. Сақа сірі ұғы келін ұлысады пристапқа түмігінен бастың культурнан программа аналат кыйылағы болла. Чокуска ялыра бәсті қайысқаннан паром сырғытын тарыптарын әміске үлдеттілер. Джокускайга уху келин округар онна Артикаға үлі үргінаган туғынан регионнар иккердларнағы форумы дыла турар. Мобильный планетарин дейін аттақ оғылыры аралжытар кейін бүлі улығығар үлетін сағалады. Манчару нюларын 2-ші хүрбе доғысылды қаңылыс улығығар үйдарға дейін физическа культура онна спорт министерседің кәлегеді болыстады. Саха сірі ұғы келін ұлысаты бұйстапқа түмігінен бастың культурна программа аналат кыйылағы болла. Санатта қатырайын 900 үліңе экономика форумын етінен ұтылынна. Көрі түмігінен нағыраданы ағабағалық Айсей Николаевқа Юрий Трутнев тұттарды. Бейіпге республика білетір әйінге жекерген сылығар аналлақ жора кенсері тұрыр бұда. Республиканы білгенлерер түхілгеға түрдіністі Джокуская ларабеста қайысқаннан паром сырытын тарыптарын әміске үрдеттілер. Алтынни хүрбет өткініттен лекавой масыны 10-тыхінші солковайга, микроаптобустары, внедорожниктары 15-тыхінші солковайга тураталар. Паром Якутии директоры Николай Фимов етіндер бетінен тарып үрдетті күйелен мере болла. Өрес тұруға күннеті устығырар күжымақ күйіске үйіскүр. Паромынан торон бағарар лекавой масыны олы сәлбәқ, тағаға стер масыналары, суғал сырылақ масыналары ағырды баттар. Маңны құлаған масыналар 2 километрді ошаракқа тұрдылар. Қазда күн ұстата ғос авто инспекцияны күтті бұбалы ғынаны көнірі атабыттыра. Олеген бүгін әттен тары бүрдәді. Бұ тағаға стер масыналар паруына керелдерін тұғыттан оңы ғолу бұд көхелен бері болар. Кенлерге тарғып олар иббата. Бүгін әқытті пірбушы күт боланы. Хранитель депутатов решение бар. Он тогда был не санкционированный, дехе, был на улане, был на хатом транспортной прокуратуре, на Роспотребнадзоре, вот это проверка лабораторного рода, это перевозчика именно был манек хранитель дехе определенной прокурорской и регионной лахтера, но там проверка вот был на хахалхантура, чектеры, касса операторы, хадах тулявитеры, не имбарты, фиксируют хаямбран. Был тюмгенен, вот он решение барлары лахтутен. Транспорт министерсеті прокуратураға транспорты тағыға паром төлөбірі ғырабытынан сұрук түйерді. Сақа Республикатын сыйынаға политикатын комитетін олықтымбут норматынан сыйына бет тіхінчаттан өз тіхінча 2 мүхек солковайға тие масыны ұяғыныттан көрін қалбанлықтақ. Білігін өріс 2 кытылынан Джокуускай аллара бәстәғы түттен масыналар қалың очарата тұрар. Күчыма қойдың білігін бұксилдақ түйет паром сылжар. Хоторукамене мұз алжатардақ паромнар жатай төктір қайысқаннан сылжар сағалықтыра. Транспорт министерсіведе сопардары аянттан тұтынылы үгітігер үңірер. Джокуска ларабесте қайысқаннан салғын олбоқтауқ судынларға төлі бір 5-тіхінші солковайға тәңнесті. Күджіма қойдон жоны салғын олбоқтауқ судынаттан аэробқа көхерін олардан тағықтыра. Лена Вод сервис компаниясы әчті Борис Троев әтерінен сыны мантан үрдіо суға. Білеген өріскі ғырған бұғы майғы тұрар, маннық бұғылан 15 сыл ынара түгер тақсы сылжыбытын әтер. Жоны рүккөттен ұрқұтын күрді күнақсын сасырды әтті шастан кеғе 6 шасқа дері тағықтыра. Саха сирин темир соллара кампания салаячытын эбэхнэхэн толрочу Дмитрий Кондратов коту тағағы тағы үлетін отчоттады. Бұсыл 9-ын егер аллара бәстәк станциятыттан 1,5 миллион тонна груғы таспыттар. Бұ бұл ренгі сылығытты қолу отоққа 11 бірігінен үрдік көрдірі. Манны оттық тұту материаллара груғыстақ контейнердар келерлер. Манны тағынан вагонтан тағағы сөккен үлеті әме үрдік көрдірі Дмитрий Кондратов әйелгеттен тағағы дейі сирен оудың кәңеттер, дейлер тағағы сақсанын әлбетер. Бұланнақ. Чурапчылу ғығыр тұңору иннене сөңі түйен қалтыран мұғытан тұрар кеме. Солға ескі құттал соғы болу тұғар өлі қайдақ барарын беге ұстар бөліқ бүт. Білісті. Чурапчылу ғығыр бұйыл күйінің ұғын ардақтар тұраннар ол кәне әміске тұңырын солға еске олы сәріқтәқ кемінне. Оның чурапчытағы издиялы министерстеведен солғы құттал соғы болудын инспекциядың үләхеттері сәрәтер өйдетер үләне күйірделілер. Инспекция түттен төхеді үлі тегеген мұспаққа ғытылынлар қомайу ғығын сол сақылын тақсыда оғары абад. Орылғы әтеддер ұтағы иғен баранылару көрдер үйде аспыт сылтын үрдәвіде білейденір. Тоғыс айдағы үйті мүгінен 2-ші жүбетет сылға
Упсая, и когда я тебе сюс один сортины протокол грунда, олам тан, упсая, аргиспит трупта все бардарга, сетто нагас один сортины протокол грунда. Халма федеральный солга халтаран кемне айниттарга куттал сол болутун качыйга тоғылан, дорожне качықтан бұд эпетнесті әтілді, 900-900 километрге дылы керчеге көрелістер. Манна тұстақ седдерінен сылыстата 200 тоннатан тақса масына халтарибад анал материалын күту үләді үділлар. Бе участоктар бұд күтталлағы участоктар ден, олата аварийна опасны еден боларда, сырдақ па орытта хеддер, эти он ағас участок бар, онны барды ұрытын. Күнайы үлелер бараллар. Накатар астағына патрульная снега чистка. Бұл қалтар қайсыздақ, бауырыттақ хендерге ПГМ үйгіті олаты противогололедна материал дейінгі масына қалтарып бақына. Оттын селеніне хенеағы соулы ехе нехлек салтыта көрер. Бейділен тәрілділер бәйлерін тұстақ территорияларын әме жоңы сәргеға құтталы соғына оңырғы жұлғалар. Анна Семенова, Альберт Пудов, Чырапчы. Джокуской курат икки снюбердах политехнический лицей гара сол инспекцией лехеттере учудалар гатар бирге, куттал сок болутун лабораторията денаттах уренечлерге сол бравлалар гарту хламмад кепсети игдилы. Лексияни сатый джон масынага аяннатчы билесепеттен булуктар гараран кепсетилер. Лексия каниттен практика чахагар голорго төхе бравлары өддебиттерін тургудан көрділер. Сол инспекцией лехеттере оғуяндарга расколларга сол бравлаларын кепсет лексиялары сетимен біз бакка идаллар. Бо сол бравла тигар би бо кре кластан хагалан улакан класт тагати яхтергар лу манник кери хеджам бутюре тевит бо осколларга десаттарга хеджамут ал курдук манна бихека колора бир осколлага хеджамут ахвапут колора первый кластан тюрдус класт калы болар болдана гидета он тюрд он бес клаха кунге ахватывит. Олата бейхеха болдана күнге 200-тен таққа, 300 чека оғыны бейхеха батамын бұл сол бұрабылы тігір үйретебіт. Дұрубе қырыстабыла национальный бірайы кетінен республикаға 194 тігін чекеріңе кейхе дисмезерзацияны асты. Дұрубияны көрдері 200 түхімеғар 403 тігін чекеріне ұйттылар. Брастар кәтен күрілерін көнне 4 тігін че ағы сүйіз кейхеға арас диагнаға тұрордылар. Олар істерігер қан баттағына сахарна диабет, іс, өз, тігінер орган, іскен ұрылақтар балылар. Белетер болыққа дұрубе тұрғын көрер істертірәхін оларыр адрысқа сығырылығыт балығыға бос қойдылар. Оныңыз асырттан сылға үсті 14-дан састан сылайы күрдерін үхтәқі. Бейхантын тақса дұрубетінен қатшықтағы ғой жетігер сытан анал реабилитацияны асты. Сылыстада кенлерге жерлерден сылжан республикатағы реабилитационы кен специалистерін біргәдеті көмілісті. Сегілі келер сюжетка. Дорубияларынан қатшықтағы оғылыру чөлігер түхәрер республикатағы реабилитационына кейін, екітінші хүрбөз сыллаққа қырачанлары үйірпонда ғранығар социальный бұрайығынан күттан көйбіта. Бұ бұрайы кетінен ұронғы сытырын білейт оғылыру сыл ұстата невролог, психолог, педагог онна ұлфы қабырастыра көрділер. Құлыбыры жияға, семияға ол ұндық тұрыпта қоға бар болағына кені тұла реабилитационной атмосфераны тірге қанады. Оны мен кейі сразу білбет, кемдағаны бұл мандық балығайнаға түбеген білемдермет. Ол күрдік бейге специалистер бітсіздемтін бастықытынан, конечно, қайдақ состояния лақтырын, қайдақ условия лақтырын көрін диагностика қоғылдар. Ол диагностика кәнеттен кенлерге түріп бүттергер консультация, психологическай көмі, оны бұл оғыны күтті қайдақ үйелерге үйретілдер. Әлбәқ оғылақия Виктория Матвеева Игорова бұ бұрайы көметінен олым дұрубията білілі тобыста ден білетір. Кенілерге бірастыр неделеға иккеті сылжан анал әмтір массаж ұйпыттыра. Наха чүрдік сағаламыда, наха чүгі специалистер әді, ол бұн олық қомқам тұтан кәвістілі, оңа лейдің болағаны мәлтіқтік тұханар. Оны болағана жа ұшыталбық болағаны арай соқтағай, арай ұңа лейтінің қамсатан түйен барды, арай ұңа лейтінің тұтан түйен барды. Атақпыт өттігер әмейен ұлышыне барды, чүстетінің әспет атақпыт споясы неже чүстетінің әспет алық қоқ, оны түгабытын әмейен үрдеттіғай. Бұ күрдік бұры егінан ғырдейі фондын ғранын амматағы дұрубияларығар қачықтағы жону чүлігер түхәрер кейін әмек өйбіда. Кенелер сылы егер хүрбі ғоже етігір сылджан дұрубиятын бұғыр көттілер. Программа ұғытын тоқтапапыт, дәш үлілет әвет, эффект бар, олар сайдалдар, социализация ағалылар
Петра Олох нахаживает декорал истер болаллар уже белерин юридической правовой функции ларан истеннер белернер кереннер тоханар боланнераллар. Дробыяны чепдегер диттен ураты брастыр, джекергенге психологической өйөхін қайысқатыннан, онна төрепіттері өретеге күске өлелестілер. Бүгін болеті мүгін тұстақ форумға білейіндерділер, итеннер реабилитация, некеулетен бұланнатылар. Лилия Уваровская, Нюргун Старыстен, Сағатлы Веденеті, Джекускай. Республика тағы психоневрологическая диспансер психологтара Москваға, онна Санкт-Петербурга, МТНР сақасырын байыстырын көрістілер. Специалистер кендер турктарын көнерерге үксі үлелестілер. Этені сәрге ойылға өректі ақтары волонтердарға байыз чугас жынугар сүбе ама берділер. Санкт-Петербурга барыта ағыз госпиталға Москваға 5 медицина тәліттетігер сытар, онна 5 чагда санаторіге чөлге түхер салаттары кітары ойылға өректі ақтары көрсен, ес тургу көнерерге сананы онауны сағылырға көмілістілер. Бастанка биттеринкенне бихикинергетта бисиэм брэммит. Бу госпитальгы батчагу уолхатар манна барьяққа ұрдук ден отакинеге туақ информацияна бербиппит. Оны ылынаннар киндер бойы жубыттарге мен мақтан иқпын бағарабын. Бейлерін үлелерінен рай болбаққа киндер білі госпитальгы бараларыгар асуел иджен бердилер. Кая уолга туақ надалағын білі именно бүкәмгім яғанады дебит. Заявкаларын толорын ме көмелестілер. Джекускайга оғы келен оқырғар онна Артикаға үләр ғынағын тұғынан регионлар Икердалынағы форум ұтылар. Онны республика салтата негеленіне жүрттақ болу сұлыспырын лөхеттері ұчуын айдар ұсты жоңдар күтталар. Екатерина Аммусова, Салғыр. Арғаан ойдылар Россия экономикатын кебірете мөлтеде сатыларын үрдінен жан сәрге орта серінен әтенге олырықтақ. Олиын Улахан форумына үлені болуыны, үлем естетін терейіні сейлі ұрыттылар. Бұл үлелек болу, сөптек үйірі қылы, бұл біліңе бігеге қалқабыт болар. Эти вопросы, эти галхалары бахардах подна биге сахабут сире сюрбе вирусияга эреляхтик экономиката социальная ингете онгорон тахарар салата сайдыларыгар олук болар. Билигин чарктах болу слуспаларыгар ики тенче түсүс и үлете суунан ушуатанар. Онно тенгетака үле мистете лаппа элбех. Уан тенчеттан такса бар. Тоди тека республика кимиллахтик кардылан түгүрүк сылга уан биес уан алта тенче үлехит надыген. Сабағыланыр. Туту, дұрубе қарғыстауыла, әйгелігін бір әлбәқ үлігікен адиялы. Бігіманыны түмен экспертіні сыйына бұл оңырын. Федеральны министерство өлтектақпыт, министерство тұрдарысы. Түйесірін жонын уанна үтчаты промышленіске тардар анал барылынан сәттетіншіттан тақса кейі қамнастанны. Үйінер сылтан аны сақа сірін үлете қамнаға дейін үз қаттығыстақ Улахан Бұрыек ұлыққы кириған. Бір салата қадырдар ден аттақ, икее инвалидтерге туғыланар, онтын үсіге үйерегі бүтерер әдер жонға ананыған. Атын үргенлерге үйерінер оғылару кетірі хебәст оңырықтақ бұт, оның әкенлері кетірі бұ компаниялары кетірі хебәстенінлерін бұрамыд выездной мероприятия оңырық бұт, оның ұжы бүтерелерер оғылару еңген бұ хақа хергер келен бейі қалуланден үйетінлері көрсігі еңген болуға. Идетін толыру бағылабыт кейі қаған бағырар сидхиленер. Чағыл Сидельников оны өйден қағылын өренер. Инженер боллағана энергетика саладығыр түбігілуеған. Тоқыр техническа өтінің схемалары оғы көрәбін, инрас линиялары ино тардауын қайым ұлай. Практиканы үшей байды қаспады, Якутскінерге, Джекускінге. Үчей байтық бартын көрді бітірі, мастері кітті сізді өтім. Нейлене үлелеқ жарықтақ болу тұғар тұғыламыд форумға 160 кейі ұрытта жүлесті. Социалный сөбіленге түерсіне бизнес вопростарын әме тарайдылар. Сарсын үле квартылығар үтчет қадырғы республикатағы кейіне арылылар беле түгенігер барықтарам. Екесерінің осаба Георгий Григорьев, Чукурскай.
Кинкорка пилота сухкотер авиация системетин бүтүн Россиядагы фестивалын пресс-конференцияда болонаста. Конференцияга бүтүн проект программатын билгендердилер, тух тарахиндер ыдылларын итиндердилер. Бүтүн Россиядагы фестиваль Жукускайга Амангнегетин 6-ны хүрбө 9-31 күндергер Россия министрием түмелге ыдыллыга. Манна пилота сух технологиялары кытта билгендерер арас 10 юлар мастер-класстар, экспертный лекциялар, онна быстапкалар терилектер. Фестивальга 14 сасырттан үйхә састах, Балах Катенцеп. Он на Анан университет Сюрбет. Университет Сюрбет. Точка от тут без сайта регистрация на Агар Ирденер. Бу фестиваль Россия у нас регион Варбалару Турар. Он там он бег Джакуской бит как таких себе конкурс теми гуне. Фестиваль га и кита хинчаттан ордук. Окты лыхта, осколы болыра, студенттар, оны лыққан жанырыме, беспилотный авиационный системалары, қайда қамнық тоққа тұттар бұтын көндері ұқты ақпет, қолы бұр, ты қағайсты бұтар қайда тұтталары, транспортировка қайда тұттар бұтын көндері бұт. Арасыя министрием түмелігері Арасыя анығы фашизмы ұтары денаттақ бұстапқа болы тұрар. Күрәтшілерге ана Манна Сахасерин Амуына қайдақ тірілі бетін кепсер бұстапқа тұрды. Тыңшы 909-ын ислтан сағалан Амуын тірілігіттен байыстар құрсын бұхыларын, артып документларын, анал таңастарын, сағаларын, сағадақтарын экспозиция керегілер. Түмелі әттірі сақа байыстыры оттақ сәрегі манытағынан анал байынны жайығы сылжыбыт құрсын бұхыларын тұхынан кепсектері. Бұстапқа бұсыл бүтер дері үлелі. Бо Якутский омон тухнан, выставка тут была, олаху чуйдях, выставка оларго, он на букора потолок тахтаргар, он на бу укора потолок читаргар, олсун тирени был он сеп. Он утаханан бу сарсын бу газа промышленность тухнан выставка бутарлар турар, да он утаханан он на бу билет будущий день выставка лар бутеми бар турарлар профессиональный. Он будет 100 алмазов, 100 именных алмазов Якутии, где тематическая экскурсия для меня. Якутия авиакомпания бортпроводника бюллетень Трютех Марина Докторова, топ-стюардес и китайнича хюртбе тюет, а Россия тағы күрекка бир сүрінбелеске дегісті. Кені күрекчілер бейлебілерін қағайката болан Крустал тастаның ғолуғыт коронаннан нағырадылына. Финалға 32 бастың бортпроводниктар талылан келбеттері. Күрекка опция 2-тінші 500 ағуғын 5 аяпқа ұйтылы бұд. Маны тағынан Якутия авиакомпания брестебетілі топ-стюардес күрекка ан бастан кіттан авиагиф компания анал берейін тұтта. Топ-стюардес мұғытур кайылағынан Оренбург облағыттан сылджар Ольга Енина болла. Марина Аллана тойықтура хатынар, Комухамия хатынар, тауанна хуэнаға шойбайтек байтын көрдірір, ванна обрағын көрдірір. Атын сөйдесілер кәрінен көрдіққа бігі тан хақалар боламыт бұғытынан, бұдан калорий пытынан лавыт, депін хэп. Онна уллана бігіне как номер хатаммыт. Марина үлетін хабілі рахай, вообще кенеха. Атымихан абар ынырык басар кенеха, сөрдесі үлеті. Кене креативный бағайы көтерін сөбілір, оны маны ең раз көрінттергі ғаджығын сөбілір, қайдарымын күргізорын, әлбәтірін мен қайдар сөбілір. Бір сірге кенеха олар арғы мен хан абыр, кенеха басы бар. Бүгін бильярды таптан 13-лар күннері. Бұл спорт көріңе сақа серігер 2-тігінші сыллардан бәрттақ сайдан жон бейребілін лан балысқандық сайдан республика бітігер мастердар бар болылар. Ол күрдік ұзалдан ұлуғын қорын әлігер кейхәден бильярдынан 13-ларға ұстар бөлік біт. Сырытта. Бұл ұңу кейдіру бітігер толқүйгер ұлыс тұғалақ. Сен бір сақымат тәңі болыр. Бильярды ме атын спорт көрінерін күрдік нұроттыр керділанағы солталақ, бұрабылалақ, Какие этикеты для? Это основное из туани вот, из крюмы бильярда. Свободная пирамида, московская, вон и Невка. Ты брата раз анюла. Одна обра. Тебе би шарикин бирочку, он агас шаргало аню. Тут он аню куратиге бравла раз было. Александр да Сергей бұл спорт көрімінен ұлыс сөбілен тұмнақтық жартын алыр. Бұра болатын білерлерін тағынан, оңу өрияқтерін бір сұтырмұдық бұғаран көрдерін берелер. Әне ұлық тұлырда ақ, ұлық үшей настрой қынады, онына үшей сайын әді бұл. Ортадың дегенін үйені әйі, әйткенлерін келдері болықына. Ұлық көбісі көнеде.
Каз бирди спорт көрүнгөр өйөбүл бар боллагана манна сетиги да сайды да теңенен келере сарбага соох. Бихин элек бидер усайнан билярды булгатанюлла, аны чолан бу остолбут бахалык бут ушниске лисили севиш бахалык болан талылыгаттан келен. Атыла болан бу хайдан бабыда, онаттан бу билингнер бах өтчаты түмер. Кейхақсы манны келен оньюуд, кулуп бутуан бу анан костуақ бут. Бильярд ден киһиттен элбэге эрэйэр саңа сайдан эрэр спорт көрүнгө. Ситиилери сырата суох этиспеккин. Улакан кыраттан сагаларын курдук бу маннык жогус нэхэлектен эннигитин билдер көстөр спортсменнер үйүнө сайда турдунар. Владимир Капырин, Петр Органов, Саха телевидениеде усалдан. Манчары оньюлары никитиһинче хүрбөт огус сылга каңыла сулугугар ыгдарга ден физическая культура онна спорт министерсетин коллегияте куластаата. Спартакиаданы ыытар баганы амма миңа каңыла сунтар каңыла сулустара билер биттере. Онтан коллегия составыгар министерстволер, спорт ведомстволары, туханнар, департаменттер баалар. Куластаагын түмүгүнөн аммага сунтарга бийде кулас килбете, меңелерге төрт кихи каңыластарга 16 кихи куластаата. Бүтэхеттэг баарыны Элдаркан Айсен Николаев. Ылыныга ханатар болакка кетенче хүрбе бес сылга манчар оньюлара таттага ытык көлгө ытылары турар. Рио-де-Жанейрога мас реслинга согуру Америка чемпионаты түмүктөнө. Помоска Аргентина, Боливия, Бразилия, Уругвай, Чили мажыңылары күн көрүстүлөр. Саха төрөт оньюта андойду үгүс мундуктаргар сайддар ол тоогутунан Бразилияга ытылыбыт күрөктөхи болор. Сехили келер сюжетка көрү. Скай Валентин бейтин сылын ситихер үтүе хачыстыватын португальскай ди пропозитал денетер. Мин бейм Рио-де-Жанейротун түрттөхпүн. Чемпионатка бастыкка кыттым дедека көрдүрүм үчүгөй. Ыяхыммар бастаатым онна муутур кыйла хаатын ылдым. Бу меха улхан кыыгы берер. Көрүңүз өбүлээтим онну жолунан турабын. Ото Суэллен Дутре де Сильва чемпионатка иккис кыттыта муусустарга иккис мести болбута. Ол кенне жаныырдаг жарыкка мискилден 10 килени түхөрбит мас реслин техникатын үйрөппит. Сырата сылбата так кал бата кыхыл кымис метели түйгөр кетти. Суэллен Дутре де Сильва. Мен Рикардо Нортага улахан макталбын билдиребин. Кинимен туспар олус кыхылынна. Неделяксын анал жаргы ытта сүбөлөтө көмөлөстө. Бэйм яхым маркаямын астынан турабын. Эр жаңы Европа чемпионатын бурулуу сылжар кыйлага оны согуруу Америка буулага күстөгү Айвандра Памина буда сырыга бастың беремнеагын көрдүрдү. Тогу он кийлени үктүр жоңго күстөгү дарсынын ордо Бразилияга манны кытаанак иңирдеак бу пастыгас болчуңнак жону герой ден аттылар. Мин мас реслинг көрүнгүнө 6 сыл бын жартанабын. Бразилияга бу көрүнгү сайындарар улахан бага саналаакпын. Онун серге таптыр көрүнгүмөр Кыргызстанга андойду чемпиону болорго ырылынабын. Кемес металлин кирсерге белемин. Балтырайынан Кыргызстан кийнигер Бишкекке мас реслинге андойду чемпионетигер ат атактар сон сурактактар Помоска таксан бастыңы бахар чыктыра. Онуха согуру Америка күстөк атлеттери метелин кирсерге сорналлар. Онтон бу чемпионат бүгүнен Уругвай бир күмүстөк боронсалак, Чили бир абсолюткалак, оннага метеллер Бразилияга калдылар. Ульяна Егорова, Айсена Барнашова, Виктор Олесов, Рио-де-Жанейро. Чеппер күнегі тағарыны манын түміктіу бүйін, көрсе қазері.